Inkampani ikusasa ibambisene kunye nombutho webhola walapha eMotherwell ibisingathe itumente yebhola ekhatywayo kumabala amathathu eMotherwell. Le tumente yepasika ithethe iintsuku ezintlanu ukusukela ngoLwesine weveki epheleleyo ukuya kutsho ngoMvulo. Unobhala walombutho uMelumzi-Mandlebe uthi bona kwelabo icala bayavuya bedlalisa abantwana ezemidlalo. Mhlekazi, because siyayazi ukuthi kwimetro as a whole abantwana bathe saya ezitratweni badibana nento ezirongo, so ngokuthi siorganize le tournament sibabize babe close to us sizama ukulwa into yokubana abantwana bangabikho kwizindawo ezirongo ngamaxesha arongo, basoloko besebaleni. Then xa besebaleni siyayazi ke obvious into yokubana kulula uthetha nabo sibabonise ukuthi what is right and what is wrong. Kwi-MOFA as a whole it means a lot because it's one of our aims and objective into yokubana sithatha abantwana ezitratweni, abantwana bangenzi into sizobadlalisa, and out of loo nto leyo siyabagroma for into yokubana babe zii-citizen ezi-positive, sibabhilde into yokubana babe ngootata aba-responsible at the end of the day. Abaqeqeshi bamaqela athethe inxaxheba kule midlalo bathi bayalivuyela eli thuba lokuzisa abadlali babo kule tumente nangona besuka kwiindawo ezikude. Kuthi linge it's more of ukubonisa abafana mani basebatsha into yokubana ngaba ibaluleke kangakanani nayo into yokuparticipate in sport. Isoka ke yinto esikhule siyidlala, yiyo ke sinokuthetha ngayo. Because ke abantwana abaninzi ngoku abadlala isport, they've got more chances zoba bangaya somewhere in sport. We are here to present i-talent yaseGqorha municipality, more especially iThornhill. Uyabo iThornhill mos indawo ezincinci ezingajongelwanga ntweni, so we are here to showcase there is potential players outside metro or big cities ezifana namaBhayi, so ibe sisibindi kuthi masithathe players zethu sizise apha. It means a lot to us because we are coming in location, kwaZakhele location. So now we feel comfortable xa silapha, kusafe, mabala right, urefle ba right. Umququzeli wale tumente yabantwana abaqala kwiminyaka engaphantsi kwele-12 ubudala kunye nabantu abakhulu uthi bekungekho lula ukuququzela le tumente. Takes time qala organize Easter. Yabo i-challenges zakhona nosebenza nabantu, sebenza as a big group. We have to task abantu ukwenza into ezi-different. Referees, we have to work with the referees aba-different. Nee-teams ezininzi ezisuka kwindawo ngendawo, like ii-teams zangaphandle, we have to organize yonke into yakhona namapolisa ne-ambulance so that nakwakwenzeka ntoni apha sikwazi uba sibe si-safe. Yeah, akulaleki asilali because we have to do fixtures. Yeah, for under 9, under 11, 13, 15 up until first team. I have to do yonke into to make sure izinto ndifike apha like ngo-6 nangoku sifike ngo-6 to make sure zonke into zirana smooth. Iigames eziqala ngo8:30 apha. iMailer Chiefs lilo iqela elithe laphumelela le ndebe yekusasa emva kokubetha iWesley Bluebirds ngamanqaku 5-1. Yazifumanela amawaka angama-25 eerandi, impahla yokudlala, iimbala zegolide kunye nendebe. Yona iBluebirds ifumene amawaka 10 eerandi, impahla yokudlala kunye neembala zesilivere. Kwicala basetyhini iWales United ibethe iNew Image ngenqaku 1-0 kumdlalo wamagqibela kankqoyi, yafumana indebe kunye neembala zegolide, ze yona iNew Image yafumana iimbala zesilivere. Kwindaba yaseMBK TV, ndinguLinge Gcwabe eMotherwell.